Kenapa bro? Aduh, ini nih, batuk udah 3 hari nggak sembuh-sembuh. Mana lagi UAS. Kalau minum obat, pasti ngantuk. Oh tenang, gue punya solusinya. Tara, minum nih, Vexana. Gimana? Sehat? UAS lancar? Lancar dong, ampuh banget. Gak ngantuk pula. Makasih ya, berkat Vexana, batukku hilang. Pastinya. Vexana mengandung antihistamin rendah, dijamin batuk hilang tanpa ngantuk.